Ripengrang, jekon anga mijalni video tonight update aganamo ian 100% confirm agangipa sokbajok, Wall Royale mo, indakgimin Heaven Garden na, aro Bone Crystal Scotch Maya Crack of Dawn ia rakpara nongamo, ripengrang ia gloo wall skin, indakgimin jerang ina spin ka·rikgen na·simang comment ka·bo, indakgimin ino gloo wall bri dongamo, indakgimin ia gloo wall-ko anga spin ka·genchimode ia gloo wall namkala, indakgimin iarangde sokomasajokmo World Series-ni gloo wall-ko nide skangoni mo. Indakgimin jerang na·simang spin ka·na ska ka·rikbo. Indakgimin ripengrang da·alde mainigimin anga video seng·gnang, da·alde amprang chimprang pringwalni video upload ka·ani na·simang chanchinaba donga. Indakgimin anga songchiange ripengrang ne. Songchiange a·selo anga video haida songode mairake na·simang ma·sibo songon jokode gao jokanamo. Unigimin network namjawa, current om·chik isiksa raken. Sorry. Gue cha·jole video tarina. Monsia mikka wajokon, mikka lip lip dakbajokon, gisiksa rakane, singni songni current-de gisiksa raka. Indakemona gisiksa rakemona, antisarangba sokbaja, baskode balwa rakjokode anti ginrang bong namai, unigimin agana man·ja. Indakemona network-an problem ong·aigen, maina network-ba name watkujaenga mokonamo. Indakemona by chance-le anga network namgenchimode, anga tonight update aro dingtang dingtang events-rangni video-ko an·tango ra·bagen. An·tangone, mane an·tango video ge·sa upload ka·tainaba donga, indakemona update-rangko ra·bajanaba donga. Maina antisarang dongnaba donga ne, angade agana man·ja. Indiba bibi gita net namgenchimode jarirang nambe anga ra·bagen. Indakemona vlog video nangama nangjawa, chingni songni vlog video-ko na·simang comment ka·bo. Indakemina iasan ong·aigen, da·alni alam lo·giatna sana bia video-ko upload ka·ataia. Indakemina nisim sakantian mitela. Indakemina da·alni video upcoming videos-rangoni tangma bibita man·ode anga update man·genchimode ra·bagen ripengrang ne. Indakemina na·simang channel-ko subscribe ka·e donna gualnabe. Indakemina description-o donga angni Facebook and Instagram, onatken anga jamono, aro video gitchamrangba donga, angni na·simang uniko follow ka·e gita man·gen. Jeko donga anga video upload ka·na man·jagenchimoba, anga tonight update-ko duno upload, sorry, update ka·rongaine, ripengrang. Iasan, bye bye, ripengrang, love you all, nisim sakantian mitela. Bye bye.